Pasian kamciamna sungah khamuanna cih tawh devotion la khawm leng i ut hi. Lai Siangtho simna nei ding hi. Sawltak a lian 27, a neu 23 pan 25. Bang hang hiam cih leh keimah a hong neipa le ama na ka sepsakpa ka Pasian in a hong sawl vantungmi khat tuzanin ka kiangah hong ding a, Paul aw, lau kei in. Caesar kumpipa mai-ah hong kitun pelmawh ding hi. En in, tembaw a na tuanpih mi khempeuh Pasian in na khut sungah hong pia zo hi, a hong ci hi. Tua ahih manin lawmte aw, lungnuam un. Ka tunga hong kigen khinsa bangin hong piang taktak ding hi, ci-in Pasian ka um hi. Hih in Pasian kammal ahi hi. Paul thong kikawmsa in ah Rome khua lam zuan in ah tembaw tawh a pai laitak un ah a totna lampi uh tawh kisai in ah kinialna nasia takin ah hong om a, Paul in ah warning Sawltak a lian 27, a neu 9 le 10na ah pek hi. Paul in ah a nuntakna uh le a vante adingin ah a lauhuaina mukhol khin ahih manin ah warning a pia a nei hi hi. Paul in ah ama tuahkhak thu tungtawnin ah khuahun hoih loh laitakin ah tuipi tungah khualzin loh ding ngaihsut piakna nei mah leh khualzin ding khensat veve uh hi. Paul ngaihsut piakna a thusim lo hong suak hi. A hun a tun ciangin ah thakhat thu in ah telzawh lohna mun panin ah huihpi le pingpei hong kipei in ah a tembaw uh semgawp a hong tuahsia takpi mawk uh hi. A nuntakna uh a lauhuai dinmun hi ta hi. Tua hun ciangin ah amaute khat le khat ki-en in ah man taktak hang ei, suakta zo kei mawk ni ei ci-in ah, khat le khat a mitdawh ki-en bek un ah om uh hi. Paul le tembaw sunga mite adingin ah lamet beina le a hun tawpna uh tawh a kibat hun laitak ahi hangin ah nungzuipi Paul in Pasian kamciamna muangin ah na ding tinten lai ahih manin Sawltak a lian 23, a neu 11na ah Topa ama gei-ah dingin ah a genin ah, Paul aw, lungkia kei in. Keimah adingin Jerusalem khuapi ah teci na pan bangin Rome khuapi ah zong na pang lai ding hi, a ci hi, ci-in ah na gelh hi. Paul nuntakna ah lauhuaina lianpi a tuah hangin ah Pasian kamciamna pen ama adingin ah a kicing hi mawk hi. Tembaw tawh haksatna a tuah laitak mah in ah tua Pasian kamciamna tungah vantungmi in ah na gen kikkik a, tua ahih manin ah Paul nuntakna ah bangbang a piang zong lauh nading om ngiat lo. Bang hang hiam cih leh Pasian kamciamna in ah amah a kembit ding ahi hi. Tua ahih manin ah Paul in ah tembaw a tuanpih mite kiangah na lungsim uh khauhsak unla lau kei un. Kei hong neipa ka Pasian in ah a gen bangin a sem lianlian Pasian ahi hi, ci-in ah na genkhia ngam hi. I nisim nuntakna ah na tuahkhak thu le na feeling pen Pasian kamciamna tawh a kituah loh hun tamveipi om in ah ka um hi. A taktakin Pasian in eite hong khamuan a, note kong taisan ngei kei ding hi, ci-in ah Hebrew a lian 13, a neu 5na ah hong gen hi. Sanggam naute, tua kamciam pen i feelna ah a hawmpi a bat hun zong om hi. Amah a it mite adingin ah na khempeuh a hoih lamin a piangsak hi cih kamciam thei tek napi hangin ah tua nangawn zong i feel dan hong hi lo kha thei lailai hi. Khat ni ciang amah tawh maitang kituah a kimuh ding lam zong i theih hang gamla sa lua in ah a piang thei lo ding dan ah kifeel thei zanzan lai hi. Sanggam naute, ni a mial phial zongin ah Pasian kamciam muanhuai den hi. I nuntakna khuazin hun laitak le lunghimawh hun laitakin ah amah i muang ngam takpi ding hiam? Ahih kei leh Paul bangin ah a lauhuai mahmah hun, huihpi tuihual kawmkal ah i muang ngam takpi ding hiam? I nuntakna Pasian kamciamna pen a thupi lo tawh a kibat hun ciangin Paul nuntakna phawk den ni. Pasian kamciamna le na tuah thu, na hihna a kituah loh ciangin ah a beisa hun a Pasian nasep ziate phawk ni. Pasian in a kamciam kembit den hi. Sanggam naute, na nuntakna ah leitung haksatna tuihual khat khit khat in ah hong nawk in ah, hong zo in ah na om laitakin nang hong nei Pasian, a na na sepsak Pasian in ah na nuntakna hong kepsak in ah mun muanhuai ah hong kha ding ahihna, a tawntung khuapi ah hong lutpih ding ahihna na muankhialh loh ding thupi mahmah hi. Topa a muang tawntung le Topa a beel tawntung, Topa kamciam a muang mi Topa in hong hisak ta hen.